Ahan mamagtada Miriel Gaming Shell ito sinila siya may kaili. Mayamo bikas NBS na ikok no na taram noksari. Mayang imafam na kudol tamsiya na bagidamakta. Nga si suwakal na mapungpana sagasado na ijaba. Horror istorya magkakpudo na laksari. Wariya sige mamingdi. Laikham. Wariya sibo ibirakpi. Minaksi laishram. Wariya si hingli ba natraga laikhidraba kanaga mariling na jadi. Wakal na mapungpana sagasado na. Mayang imafam na kudol tamjabani. Soy kilan kibayaw raba sungak pinabakay sari. Awagsik mayang imafam na sinazari. Laikham hay ba wariya sige. Ahan ba sarok daw. Numidang mamsilagli. Ado ba syomda. Lura ba Bhootki patyayda. Mapang kanas wihawda na. Lai sabi masa. Intalak ba da nga iribi laikham. Nga say ayok yendadagi. Nga pari ba do. Hausik pao ba fari. Nga bu kayam yam na fari ba. Bata nga faram ba. Laikay gi manemandon singdi. Mayumda anam ba hanakrabani. Mambaga siyang di madi. Hitong tong na indo amuk son na. Masildo da su murum soling. Laikham na. Karino. Nga sige nga kulagsibo. Ay bu yung daga amatahan ng rewani taurise. Taro su layhawde. Magi toy no haydo na. Ay na nga paba satse haybada. Yaram madiko. Masu nga mayam siya param daun. Laisabi para ba mahak na. Angang napchobi singa doga. Kulok pisanari ba niya ba? Hoyda. Muhiga ay koyga di yam na ketnay. Migi di mama mapasu su na layri. Ay di abog asyon biya siga. Laikham ay gilaybak si tikreda ko. Masilda ngang na indo son malipti. Laptak na ihon do na lakpa. Lembi na hay fetara do na nok do na hangay. Karino tiri ba do laikham. Nati nang bunga kayam parege niya. Yung haniga kangri sibo. Nabok do nung satira manine. Matam si tingi ni nang bo. Laikham na. Inama. Hanmina krasi, nga budi nga sisi karapaye. Hayeng kay tiyalda abok tayo lalagi. Lembi na. Kaday, yenge. Hayma. Ontok na yam kreda nga sidiya. Ay di nga sisi daw ama iyayade. Nga saydagi pababo. Puglawbi ani ahumdagi hende. Laikham noklado na. Nong manong mugi daw haydo nida inama. Ani dupun na hanmina rekling. Haybaga tawbaga, mabok to manggolduda, larte na mapay, masubong ayram. Laikham na hatu tongaldagi siyang lakpado urega, mabok na pakat na hayri. Karasu saurap na, miyama na. Aboki biyama, nga saydagi sat kibabo, hausik numit na kam tenglabasi pauba, yumda halak ni kang dabasibo. Nabok asyon bi ay lehori haybasi, nang bukawra bro. Laikham na, abok, Nasudi nga mayamda yung halakaniga kangudre. Nasigi nga mayamadudi. Tu, abok yengo. Siya hayraga nga hapliba tonggolo yung hali. Mabukta. Mema na. Ado buba, hayeng kay numit layri ngayda yung dangan nahan sila kadabani. Aboki di niya nang natanakanalay te. Nang nating nahan silak labadi. Abok nung sati ko, aboki biyama. Laikham sumabuki waduda. Nungay tree, tap na kumai. Hoy abo. Mema na. Lao. Nasana roga singtok loro. Abok na sakloy rabani. Hayram naga. Mabuki nga tonggol do bayraga. Inungda soli sangkri. Laikham sumasa singdok pasetkri. Laikham mamamapa animag mahang na piklingayda. Ngan na kainakri. Mapadi manak harak-haragyan tarak pada yutak pa henan badagi laikhidabani. Mamadi mahak na sahi ani parak pada laikhidri. Kamdaw na laikhidabano. Laikham kangdi. Mabok ta hanglabasu wa hekta taydoi. Laikay mi na di sibon haynay. Laikham gi mamado oktabini haydan. Adu laikham na mamabo mi na tina haybado taraga nungay jari. Amuk sumiyam na ninfo haynay. Laikham hoy gi inkolda but ama masam isang ni toi. Laikay mi karadi tengna basu yauri kakai naga karamasu hay na tajani.
amana ama hai yengba tare laikham gi punsida karibu tamliba numidang ado masu maben sara saraba matungda magi ka da tumbu sangnakri mapanda na nonglai nungsit una mayam gi makhol mayam adu tabada laikham nga sidi phiga saningba phaukhidri nahan makhaidi sak tokpaga fi hek sabani laikham lamta tha yaurakpagi nungsit sisu kanne hekta masili nongsu tarakadaba sumali phiga sararoigi ngasidi tummana phare si haidana phamung kage tawbagani thongaudo sapu amaga loinana nungsina humthorai laikhamna aima aidi thongause lolamdraba malina tawrisi makhongdo tafing thanglaga thongau laiba domda sangsilai thongaudo thingjenge tawringaida laptakna thonga lomda nipi manba sabalamana mangona hiyenglaga leplibado het ururi madu ubada laikhamgi haksangi tu singado thonghauduna sungki munna yengsilubada mamiyado amuk lairamdri thongaudo fathingselam phamungda kakhatlaga tapna hipthai tumbadi yade ukhribaduna mapalda thuklaga yengu sira khali amuksu wakhal khanthai mabuka magada laibani mi fataba oiramlabadi khudong thiba tagani masada pakhatlam aduna mahak thoktri ayak asum lairaga masaga wabani adumak tumthakri thenglaba ahinga sida fatraba thawayama laikham hoige thongalda lep akiba fanglaba shakta mamana yumsida munna yeng asumna pendaba amaga loinena hairi nasuna bena nungaigena nungairabada numit mangani numit mangani yasina loikhibada noige napunsido aina kaidawraki yengo mathak makha onba makhai aina nakhoibu otkani noida natti aibu manghanbada yawba mi khudingmak nungsiton aina lemna tharoi pendaba kharado solam thawaido mafam khangdra mangri mathangi numitani laikhamgi mataroi tharoga thoinugado ayuk anganbaduda laikham hoida lai thoinuna laikham tabro ho ita laikham sutaraduna imungdagi thorekli nabani di karaida satluribano ayuk anganbasida kakhalao amuk leptuna lai phida sida phamsise anido mangolda kakhalak phak tharibaduda famthai tharona thoinu hoigi mane thinungaida ombi ine tampha hoidegi phane kharaga phi kharaga sumiyengu sena haige lakpani makhoi adawai dine phajaba phi phanek sai haye yausangsu kuidre yausanggi su oinaba thoinu na amuk noklaga handaki yausangda dine pakhang amatta koi hogdaba yadre aidi kuina ariba oiba sutalli ngallingaidane apa manipada tap launa pharaga na phoraga dabani tharo nokmi mapukning dasu tumina khali tauja sari si yenguni thiriba saksingsiga talliba kotanduga kakliba saktuga khoiriba samduga nupa gai nang ubadane khanglaga senkhiba ngaktani nangonda laukhatpa yariba se narando khaktani nangdi lairi khara phajapa ai phauba nipa phangdra kansida thoinuna tharo tadro laikhamna hairibase kaino amuk nokmi mangidobo tharo ikhangna ha kaidore haibano laikhamna ai pharak tagadaba male abuk sunga yon basatani ye yumsimi kana amata laite numairoi tharona as laikham nangsidine nong phaduk haibasida khongna satawo sunati sangarida satawani koiroi haiba nganna halak seba tanja sida maboksu kaithel satnaba ngaruba aduga nimungdagi thorekli mangoda masugi mata ani lairambaduda nokmi kaurei me mana haima isu ani la idana kadai setlubano noibo tharona abo sida lakpane laikhamsia aikhoiga thinungaida setlusena hauba lakpane me mana ha kaidawbano thinungaida dia kari thabak laigene noibo tharona kaisu thoidokpa laiteda abo
พี่พนิกไล่รูเกตเอาบันียาวช่างกีเมียมันนะอดูกีบูที่นุ่งไอตานะสัลีบดูบูไอคอยทางกันดสูพัจจบฟีพนิกไม่ยามชารีบสิดีสีดีกีไล่บดีไกดูเกเนี่ยถอยนูนะอโบชุมคอยบุไอนะสัลโลเกตเอาบันีเมียมันไงฮักขัลลับมาตุงดาไล่คำดาให้ฟิตเย็นให้เร่สัลลูโรปังคุยดีคุยรักกันกูอโบงาสิงเสอมุกตะโยโลคิกีมาบุกชัดครับมาตุงดามาคอยเอาหุ่มสูสัตนาบัดทองกาลตามนาทอรักลิไล่คำหอยเกทองกาลดาสัตปะตะเคไลนาสมดาทารอเนเฮกอูรุริปราปรับสังสิลไล่อดูเฮกลีอามุกลักลักไล่ยามานะไล่คำดาปีไรเสียอิตานาสมเสสิลโลอิตากีอวัดปะไล่ตระบัสักตัมโดงาสายดีกีอวัดปะอามาดีไล่ขลัมบันีนาสมสิโอยรำลีเสียหายดนะนาสมโดไล่คำกีโอยทั้งวันนาปะดัดเชลอันนี้ดูกีมาตาวดูเองตายละป่วยกายโอยถอยนูสุชาวนะให้เลยไอ้กีดีก็ได้ทารุมามิโตถอยนูดาไปนี่เองละกะโอชนะริสิลิบดูดาก็ได้แต่อมุกสินกีให้บนอยเบียมาตุมินน่ะเลยเครถอยนูอาหุมมาดูฉันการีตองดูนะที่นุ่งไงไม่เคยปังครีอาชุมลักปนะตามพากีมายุ่มยาวริอาหุมดูอิมุงดัชไงตามพาชุมามาอุลักปะดาฮาราฮาราอุกอกสิลีพัมฮัลีตามพานะลักเลดนะไอเดนวยลักปะไงปะดาเนี่ยวาระบันไกซานีอินเนกิดลักปะดีทาโรกะไลคำกันนะอินเน่เกมตัสซาดระบสุยาเรดาถอยนูนะอินเน่พี่ให้บดูบุตามพานะอินเน่กิดาดีเนี่ยยามเนลัยติมาสูดูสูลักษาบินอยเดดีปักษารอยสีดกีขาราเสละกันเนี่ยไอ้กิอิชงอิมานาบิอามาเลยเย่มาคอยดูไอ้เนเสละสิละโอมารีดูตามพากีมายุ่มดกีทงมินารักเลยลำบีดาอชุมลักปะดาอาชัดโองนะไล่คำบุมุนนามุนนะเองมาชิลดาสูโซนาบายาวิคานากีมาชาบุโอยริกาบามาชักบุอันทองนะพัจเจเครดาอิมาอุดมโอยนิงิดาคารามาจินยังบีอิเบนูนะให้เลยตามพาบุเองนะให้ตามพาก็ได้ดูนะชัลีบดูบ่ไล่ชาบิสิงสินะคานาโนตามพานกละดูนะถอยนูดามาคุดทินนะให้เลยว่าในอิบุงกีมาชาเนอันนี้สินะมามานะบินีอิเบนูถอยนูดาให้ฟิตยังลำละกะไล่คำดูอันชินนุ่งสีเนี่ยยังละกะหังเลยตับนะอิเบมานั่งดีกายมิงกวีไล่คำนะไล่คำกวีอินเนอิเบนูนะไล่คำให้บามิงสุพัจเจชักสุพัจเจน้องมาอินเนหอยรมดาคอยโทรอุโกไล่คำมวนมินกตามาอิเบนูดูการีนูมานะงางกะดาบังงางลำละกะชัดกถอยนูดิสาวนิงลาบันีมีนะไล่คำอุพัจเจกายนะให้รำบดูมามานะบิโอยระบสูไล่คำอุมาหักนะนุ่งสิริมารัมดีไล่คำกีมาชักมาดูพัจจบาอิงตับปะไล่กายมีนะยาบมายามาสิถอยนูยามนะกะเลยเอาชิกชูชาวรังนะให้เลยถอยนูนะอันนี้นะไม่ยอมได้ทับกะอามาตะไล่ตระบักขังดีอาชัดองเยงกันนะมีกิสิตระกุตระเยงกันนะพัจจบทีบักขันตุปีเลยรีการีถอยนะตัวจะชาลีบนะสีหายนะมาชูบาดูไปถอยทารุนะโมลีคุมาอีถอยนูกิตาบยาตระบวาดูดาการีโนพัจจบมีดาพัจจบหายบตาบันีอาทิบมีดาดีพัจจหายาปเตตามพานว่ามารักทะเลยยาเรเชนักคอยชัดปัดเทียงขีบตาเรลักนรอวัยคุมตาวดุนะไลระโนอาชุมตาวดุนะมาริยาดูฟีฟันเอคาราไลระกะอามุกตามพาหอยดะฮัลเลยตามพาดีสัตโลให้รำละกะมายุมดะสังครีทงกาดะขามลิบะชันการีดูดะกะขัดปะเขาไม่ทารุกะถอยนูกะดีกาครีไลคำสุกาเกตาวบกะกะดมดะกิไซคัลละมุนไว้สิไลไลคำดูไลมาไอเดตุชลีไซคัลทาวรักปนิบาดุสูไซคัลกะการีกะสัมบะไลฮาวริบะดมเดยุงสิลีตาวริบะมาตาวดูดะทารุดะปะขัดนะชันการีดูดะกิกุมทะเรอดูกะไลคำบุฮาวกัดปีทารุปะขัดนะโชคโรไลคำก็ได้เดสโอเคยังไงสิไลคำสุกตุกละกะอานาบดูข้างนะอัสคุสิคาราเคทรามาลี
mathong uktaba karamba angang no thoinu sukum tharai ahum madu punna cycle yung kriba adom da yeng thorakan cycle thaurak pani pa adudi thawa sadana magi cycle sen tari bado siamnuna lairam mataudu ubada laikham ga tharogadi shauning bada loikri thoinu di laikham sokbaga sangdi nipa aduda mit kuptani yengduna laikri tharo sauna hairei karino somna tawbiriba sibo mittu kadaida pange mi soiba si yengde cycle siamnuna laibiriba sibo aikhoi sinipini na usitri baro hausik da nipa ado makhoi ahum na lep libadu di yengai koro sak ikak kak somlo sokpiriba se ai uja hodri waro iba yadego hairam laga magi cycle do amuk semkri mataudu da laikham mai hauna saukri parap changsil koro na semliba cycle do intui koro su ngaklam na yengai laikham saung hairi angauba mi soga thawasada cycle semlaga lai haiba nangbo karamba angauba no ngauraba dilamjau sorokta tholakan nayumda lengdana layu laikham sauning bagi mayaina ngang loi khangri sairi ni pa aduda adubu ni pa adudi kamdauri ngasai de ginghang liba sairi ba mayamado khumsu khumde tuminna laikhamda munna yengduna lai taunariba singdo uraga sangari thaurakpa ahalladuna wa thoknaba tare haidana laikhambu khamtorei samuna ibema laikham yare ni nangbo khara nganglabadiya misu hauda oiramni korauda amukon silaga ibungo nang suni nangi cycle na mi thengle hairabadi soikre lankre haiba tamuko korau nganglibado tari bra tadri bra laikhamda adomak yengduna lai mataudu da samuna amuksu ibungo tadro nangbo mamana hairiba se korau hausikta da gyan lakli masadu ithak thakat gyan men tada samuda yengai tauriba koraugi mataudu da laikham masu pai thoklamduna parap sangari khamliba dom da chatkri samusu matung manau tawgunu hairam laga laikham gi matung inaki laikham hoisu mayum mai kai pangkri pakhang oiba mahak ki kamdau hori mai thong da nok mi tau laikham gi mai kai tabu leptuna yeng hori numidang gi matamni laikai khulak ado isiksi Sintha pangluba mipung khodikmaksu mayum dangan na hanjanaduna lainakri laikhamsu piktakna lairiba sakhum maduda sak thongni me masu moli sakhum da sangai me mana abo ke laikham kari mathelno isuna thongliba dubo laikhamna abo yendem khara lairamme iron challe ngasai ayoki ngana masiga tawraga sarase abok sak lam labro loibudi loidori me mana lamdeda nang tapna dum loisin jaw me ma sel khara laikham da pirai se ngasai nga yolo bagi sel ni isuna thamjin jaw laikham na abok na dum thamjilaba su yabadu bo me mana yungi maku mata di isuna loina makpure abok din hangi mateng pangbo sungamde do aduna isugi awat apa lainaba thamsilusi laikham sulauksili sak loiraduna masuma vel ani do saminari memadi famung sankri laikham mangonda lairiba kon masaruda pisari athengbada silakpa nungsisu maning tamna liri sili matamna di asum theng silaklam laikham do fi sarambadagi karamna tumthakhiba no khangaudri masado konda nga thaduna nangaina tumni laikham gi manglandani nipi amana yamna nungsina laikham mu yengna shumna hairam imagi be ama laikham imani nangbu nama aise khangdabro la o imagi nakta laikhamna ima haiba nangbu kanano aigi di ima sulaite ipa sulaite aina hakhangde nupi aduna momon noklaga apangbi mangdele dibi aise nangbu pokpi namani ne laklo ima konge law si haidana makhul ani do tingthore laikham sunupi aduna sumatogumna
tapna nipidugi manakta sangsilakli. Laikhamna manak hek yausilakpaga nukmi tauna layram manipido thangnaba mikupta yamna fibam sadaba akiba fanglaba saktam mamado ontorai. Mamit animaktasu yaudri. Mamahaydasu thangna hanjin yankibagi mami yaduda hanna pidrit sauraba saktam masam mana ifa-fana liptuna lay. Saktam madu ubada salamado saplipi. Laikham masado kiba na thak nikli. Soro hongani haiba fawu kangkili. Kongfa madu tong hali nipido thangnaba mikupta yamna thuna pai silatuna laikhambu makhauri metkri. Laikham asumna taurakpadagi masado hekta sapting tingkri lengbu otpa ngamdana yamna wana khangi. Nipiduna khakna noklaga hairi. Nangda siro, nangda hatlaga aigi apienba haibado oiragi, nangda siro. Laikham upai leita apitana khangi. Tanja sida mabukna masanomduna haudorai. Memana, abuki biyama laikham tabro, si mitpango si amukta, abong na kauriba si tabro. Laikham kangpre khangna hawalagli. Masyado humang na punglupluplapli. Manglada nataba taibang dasu mapitaramli. May mapakat na. Humang mayam sidiya. Nangbo irin dyan na pamong na tumbayadro. Kang maragsida tumlamli ba sibo? Laikhamgi humang mayam dasu pizi doon na taytokpiri. Laikham mamang iwado mabok tatam sirakali. Ado numidang damang tamba fati hayna ba doon na ayuk oy na tamlagi kali. Laikham tapna. Abo, ay su kamay na tumthakiba no kanghaudri. Miye mana, parese, lao sang lasi. Ay sumikap thoglakpada mamang thong si hanglaga layram basida thoglakpani. Matam si thengkri. Pothana ba tawro ko. Miye masangkri. Laikham siyo pudola do pai thonggalom da hay fet yenam laga masu sangay. Mamang thong do sit na lon silam laga magi ningol kada sanglaklaga famong bihip thakri. Laikham mamito panglagalay. Tiyang laba ay ngasida sawa. Mama na bagi luhong ba thang na ba kulda siya lubadagi halay. Mama na ba kanasu yawda matanta iyo karasu taglakpagi masyado akiba layti. Yang daw lambiya sida hayrang lai. Asumlak pa na Laikham hoy thongga lalakpaga. Kunji lamana yamna kesin na doon na kauli. Ho tada, kaday da sa piruge, asuk tengla kansida, napang kanasuyaw da, natan na ta, nati, tada buki baga paubida bro. Sawa lon pairi kumai, kare, kiba haiba. Laika isida sawa na kiba kanasu laiti. Mi oiro lai oiro, but oiro. Kanam tamawalaw di. Sawa na kiba kanasu laiti ko. Bhootki do tholo hairibani ne. Ay di paraga. Sawa igi minay dum oy hangene. Si haidina sawa do karem ka thay na dun noy. Ado bo nokdo kanglip lipi. Gyan tarak bugomna. Ako ibado koyeng. Masu taribani. Laikham hoy gi thongalda. But ama hehek thoi. Yam na su sati. Buto nupi ni hay na su tawi. Toy na di thokti. Marak da kak sapong bani. Mahakok na ba miya dudi natay kaya sadi hay na kibado. Madu pumba ba kari su taway rudabani. Laikay gi miwani pangang na bani kanduna. Hausik magsu kara singnarakli. Mangunda hausik kaurakpado kanano kandana mamay do koy lay duni yengi. Kana si udi. Asum na layringay karon lagi sakpam gayra ba tawayama sahugi mamay tamna kangpay silay. Saktam do Laikham gi manglana uba saktam maduga kari su kenadi. Mami su yaudi mamay su hangi ngakta. Samlang do su ipapa sahugi mamay sapsana liptuna mayado ihihigat laga khayri. Ay bu faraga minay o hani haybaday niya. Paro dana siya. Siya hayraga akiba fanga noksilay. Sawa su ngauram mayu kado kangan hali. Masado kiba henan mana mapal fawa toksili. Noklambado saplipi.
thawaidu tapna sangsilagi magi maikay tamna. Sao leptuna lairambadagi mathong marang khangdekai maikay saray khangduna siali masilda sulawi. Kana laibage aiba amukte kanbiyo. Ho ima nasabo amukte kanbiyo ima. Asum silakpana mayum yauramdai makhongdo tapari. Aduna tawrakpaduda sauba manakta lairamba nung khara saurap tauba amada makokto yashili. Saudo gyan mangna lambiduda taduna makok adudaksu isu lepa laytuna siyantharaptuna tari. Adumna taduna layringay tawayduna saubo shoro singduna pukri. Nung sitongi tawayna aiba usitaba mi ayna liham na amada taroy loy na khatkani.